Hello, sathi khan, kineka ase? Bhal ase hola. Aro ami khan la last video te apni khan bishi comments mar dise. Bhal bhal thumbnail karne. Aji bi thumbnail eneke jor kuribole ase ami khan. Hoile bi aji toh ami khan banabole ase bike. Etu banabo lage na. Oh, last time. Oh, tate tina te moi silencer rakhi na ase ekta. Namai dibi. Oh, tate, oh, oh. Silencer. Silencer bike. Tate bi ase ekta. Oh, dangor wala tina te. Last time, moikhan sabi over speed bera karne ami khan la bike silencer tu pura giri jaise aro mudguard khan ki ki tar para bandise. Mudguard khan sob, sob horn bi sob bia hoise. Etu silencer ke sabi. Etu thakise last time over speed beraise na. Thak. China girai dise. Ei sabi laura. Sob bia hoise. Aru ei mechanic khan ahi kena ase toh. Na bhai. Mechanic tu moi ase. Bhai, tools khan sob ulai lo. Ha? Oh, yate ase, yate ase. Aji toh mechanic kuribole ase ami khan. Ami bi kuri sabo. Oh. Off kuri do tate. First start kuri na sabo ami khan. Moi toh awaz kina hobole ase. Okay. Start mari do bhai. Self ase na? Nai, nai, self nai hoise. Off kuri, off kuri. To sound tu ena hoi jaise. Sound bishi bia hoise. Etu para exhaust thali bole ase de, chutu chutu la. Etu lagai le aro ek bar try kuribo sound kina hobole ase. Etu lagai se koile Royal Enfield nisna hobo de etu. Budung chak budung dung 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 chulai na bera wala ase ami khan la. BMW repairing kuribole ase. Etia khulibole start kuribo cameraman ke. Dibo. Camera lobo dibo, ami banabo. Come on, cameraman, bhal para lobi de. First, etu nut khan ulabo lagibo. Yate nut ase. Yate para bhanga la ase de, silencer bike tu. Last time. Means tu ami khan la two way ajikali chula ase na, rasta olop thak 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 ase. Hoile bi moikhan, ene moikhan tu rough hi ase. Brung, brung, brung hi chulai etu karne. Oh, etu bi eman tan ase naki laura. Etu last bolt tu ase de etia toh. Last bolt tu maribo wala ase. What? Aro kina eman tan ase. Over bi tan ase naki? Oh. Bas, oi sabi ena bhangise. Etu thakise, bhanga la toh. Bapre. Nut khan toh kote yate rakhibo lage na. Etu khan khula piche, silencer pipe fit kura piche te awaz te start kuribo etia toh. Kile etu khan bi sob ulabo lagibo, aya. Sabi sob mati mati hoise. What? Oi, last time la condition bi aina sabi toh, sob ena pipe ki lagai na ase. Etu bishi kharab hoina thakise. Oh, bhai sahab, pura tube pra bandi dise. Lara sabi. Etu bhangise, etu ra yate lagai dise etu pipe. Ena kurina silencer tu yate ra bhangi na ase. Etu paltu khan bi sob ulabo. Etia tu second scene te aina log kuribo de, etu khan khula piche te. Chalo. Silencer pipe tu eman khata thakise de, etu para toh. Etia tu tight kuribo aro start kurina ekbar awaz huni sabo. Aro etu khan bi change kuribo, change tu. Oh, yate bhanga la ase toh etu. Etia etu tight kura piche te start kuribo de. Etia tu last bolt tu. What? Etu last bolt tu tight kurile tu ekbar awaz huni sabo de. Let's go. Bas, sade khan. Pura complete hoise de. Etia tu chai na Etu khan toh size toh video na dibo. Etia toh jai na thulabo. Bishi letra hoise bike. Aru etu bi tight kuribo naki? Etu bi olop tight kuribo rakhi de. Etia toh jai na thula time te. Oh, awaz toh ek baar toh huni sabo rakhi de na. Etu tight kuribo first. Awaz huni sabi de, sathi khan. Kina hobo awaz? Jai na thulabo, chalo. Awaz tu kine lagise sathi khan? Huni sabi de ek baar. Rati te julabole moja hobo. Chui bi phak phak ula ase. Cameraman khan la ghor bahar te ana thulabole ase etu. Pani te pani ahe nai. Oh, bike te pani ahe nai ase de. Ek baar sabi to. Ase na? Pani tu sabi. Bapre, A1 chak chak mari ase. Thulabole start. Cho, ha, camera lobi to, moi thulabole ase. Sob machi machi ase, wah, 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 wah. To, sathi khan, etia to, etu thula piche te aro test ride ek baar to jabo. Etu para test ride te aro log kuribo de. Tata, bye bye, etia karne. Thula khotom hoise de. Thula ase hoile bi purana ase, purana dikhi ase. Oldest bike ase ami khan la bosti te toh more than 10 years hoise etia toh. Repairing kuribo, repairing kuribo koina notun charta panchta la repairing te ja ase etu. Takot bi takot ase na sathi etu. Oi, takot ase. Purana hoile bi na. Oi. Oldest bike ase ami khan la bosti te etu. Etu 10 years plus ase de, repeat, repeat mari ase, kile etu oldest hua karne ase. Awaz video toh eneka ase. Manu ke disturb kuribole na, A1 ase de. Toh aji la vlog toh test ride na jabo de. Next time te jai test ride maribo. Toh aaj ke liye tata bye bye karega dosto, aur phir acha acha vlog lane ke liye koshish karta hoon. Bye bye.